Hello, hello, muntina um kanam mite ho jouse, amasan kajanau salam kahin bol uvin ahi. Kakipah e, Pathen in damna eipeh a, YouTube te ho aban aban a hin sem thei a eikoi a, chule tuna lhah jong ban jom thei a Pathen in pha pha eipeh jeh in Pathen loupina kahin pen ahi. Tuni la ibol diu hi ahile, Lamneilhing Haokip in asah Chung Van In Nom A ti la hi, rhythm iti kitum ham, a lead iti kitum ham ti hi, a solo part toh, a lead a guitar strumming, rhythm hi ipi ti kilah ham ti hi kahin hilchen nom in, patna patna chaichan gei ana ve u tevin. Ajeh chu, hiche hi asima simple ahin, mi tampin rhythm atum thouvin ahivanga kicheh theilou na aum in. Hia chu rhythm achoi ding dan ho, atum ding dan ho ti ho chu la, alhangpi jong hetsau jong hintin. Chula hi country rock, country pop na jong akiti in. Style chom chom min vo dan amin, a rhythm strumming pa hi sei u hitevin. Hiche hi ibol diu ahin, ipi ipi jongle, amasapen in ala lhang kating, khatvei hin tumchan kating, chujou phat le akiman dan strumming kabol dan chu na, hichu kahin hilchen ding ahi o. Lungkhamna le buina ho um talou ding Salem lha a, gimgenthei le lhisona jong kisei kit talou ding chu mun a. Chung van in nom a eipui tou ding, lei gimgentheina ho phaimil a um ta ding. Chimasa gol teng le van mitheng sangja toh, kipah le thanom in ilen khom ta ding. Achesa nikho a namitlhi lonna jouse chu lunglhah daina neilouvin, thohhatna in gal ajo ahi. Chung van in nom a eipui tou ding, lei gimgentheina ho phaimil a um ta ding. Chimasa gol teng le van mitheng sangja toh, kipah le thanom in ilen khom ta ding. Job hinkho chu ven sopi, tana le kana jouse chu athohkim kei nungin, kipana bulhingset achang e. Chung van in nom a eipui tou ding, lei gimgentheina ho phaimil a um ta ding. Chimasa gol teng le van mitheng sangja toh, kipah le thanom in ilen khom ta ding. Chung van in nom a eipui tou ding, lei gimgentheina ho phaimil a um ta ding. Chimasa gol teng le van mitheng sangja toh, kipah le thanom in ilen khom ta ding. Kipah le thanom in Tua hi chu Chungvan in nom a ti la chu a rhythm a bul a pat in kahin peh lha tan. Tun a ban in rhythm ipi ti kaman a chord ipi ipi kimang ham ti chu themkhat hin sei inge kati. Hiche la hi ken jong ka ngainom mama jing in. Rhythm jong hi la khat a vannoi a ache mama. Mi jousen aha man mama country lang ahi a le. Country style hi pattern tampi um ahi na. Hijongle hiche country style hi le country rock jong akiti na. Hia chu rhythm strumming hi masapen a sei inge kati. Guitar musician a dinga poimo tah hi rhythm ahi. Guitarist hen lang, bass hen lang, drum hen lang, keyboard ipi music bol dom, guitar rhythm, timing, strumming, hetlou a poimo mama in na. Ngaicha mama ahi, rhythm strumming themlou hi music sangtah a bol vanga ipi ham, mi lah a kipuina hi phat ding le. Avatna chang chang aum jin. Ipi jongle hiche lang chu ha sei dang kating, tunin hiche la hi isei bang uva, a pattern hi ipi ti kilam ta le, rhythm pattern adeh deh a class mun a naha sei jing bang uvin, chule mun dang dang a music ana jil ho jong hin tin, ana gel u le chun rhythm pattern hiche la hi 4/4 time, bar khat na beat li kisim, beat li li um pa chu ahin. Tempo jong hi 128, 30 kikah lah dung chu ahi. A rhythm hi na ngai le chu one, two and three and four and beating one, two, three, four hiche timing um ahi na. So, okay, diu hi beat hi one, two, three, four ti ahi, counting chu one, two, three, four ahi vang ahi. A note hi, rhythm note pa hi A note na one, two and three and four and one, two and three and four and down, down, up, down, up, down, up. Hiche beginner la hoa dinga chu apeh thei nailou hoa dinga vang chu hile. Ama chu C chord ahin ta hi. Hitia peh jong na kitoh mo na um deh pon, peh thei hiche jong hi na. Hiche le bon a straight jang kia ta bon a chi. Ahivanga hiche country rock style hi ting le adeh deh a drum pattern kihal la ahin, iti kan la dem tia le. Hiche C pa hi, a la hi C key ahi a chu. Hiche itum thei soh kei u ahi. Hiche kila na la pa hi root bass, root note pa hiche. Solfa ni sei jing bang ma chu. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Amna chu hiche o chu hin open a chu. Ahivanga hiche hi, hiche root pa hi na. Hiche root note C pa hi. Hiche toh, hiche jong la thei ti ahi. Hiche hi one a kala, one toh, one, two, three, one toh three pa hi root bass a la ji ji de ha. One, two, and, two and ati tin la noi lang la de. Anoi lang ati hi number li a kipat na, thum ni khat chan gei hi la jing thei. Na achung lang hi ting le, C, C le C root. Achung iti vanga C a chu kana sei jing class a sei jing bang uva chu. C a hi mana chi, achung lang peh di mana six pa peh lou di. Na chi root, chi la tete di, chi bass a chui tete di. Chi pa hi. Ahin, hiche chu iti la ding ham tia le kasei banga chu, hiche hi bass se se la thei. One, two and, ban le three and, na, three pa khu chung lang la kit ding. Three and, la, one, two and, three toh, three hi chung lang la ding, and hi noi lang ta hi. An to la kit ding, na chu chu. Hilai kikah hi tum doh thei ding hi phat lu na hi. Hia chu hoitah kijil jing ding. Themkhat la hoitah hin tum hoi jep na ding a chu na. Ahile na ngai kit u tin, one, two and. Na, la kah bu bu jil jil le chu. One, two and. Aban le three and four and ahi a, hi ahi a chu. Three and four and. Three pa toh one toh three hi bass la ji ji ding. Adang sese hi strum na, rhythm hita strum chesah ding platform. Hiche down bol ding na, down toh up helmet mi le le ding. One, two and three and four and bass na, strum, strum na le bass, strum, strum, strum ti thei na. Bass, bass pa het thei na le chu. One, two and three and four and. Na, hiche root hi la ji ding. Hiche na la hi C a dinga hiche hi bass, hiche pa hi C, number 5, fret 3 ana hi na la hiche pa hi. Na hai mil lou ding. Na tum ding. Aban le F chord hung hi jong le F hi, root hi mun ni a um in. Four note na hiche pa hi na. Hiche pa hile one, two and, nale one, two and three and four and. Ahilou vale langa che jong bass. Number 6 pa na che gin lien jep ta. One, two and three and four and. Hia chu C chord na dinga G chord akinai pen chu che ahi na, open. Amna che ahi teng le bul chord manmo chu ahipon. Ahivang che ahi teng le, chea kona hi che C chord naman le, che hiche pa naman ding. Hiche pa G chord che pa man ding. F chord vang chu ahile nanop le che hung thei. Ahivang tu chu ken che kamang ji na cha. Hia chu adeh deh a pattern bou kahin sei nalai hin thah sei kit u hite no, tun kasei banga chu one, two, three, four. One, two and three and four and. Hethei chu na chu chu. Beginner la hoa chu ahile, them behseh lou dinga vang chu straight. Bass toh strum toh hel ngai lou ta chi jong le. Che chu ahi teng le na ngai le chun ipi ham agin hi pa deh duh tabang khat na. Ajeh chu, hiche rhythm strumming bass pa hi one, two and three and four and ati hi drum beat na khu na ngai le chun tuk, ta, tuk, tuk, ta ati khu tuk, ta, tuk, tuk ati pa khu na tuk, ta, tuk, na tuk, ta, tuk, tuk, ta. A drum beat pa khu na. Le, hiche khu jong khu la jing jing, na ngai jing le ngai jing. Drum beat toh bass bon a che kop ngai hi in. One, two and three and four and one, two and three and four and. Chu chu pattern chu chu i jui diu ngai na. Tu hin akipatna intro kah kah khat hin thah tum in kating. Akicheh jep ma het theina diuvin. Band lhinga langa lead toh bass drum bou seh seh ho, chule gel khat ahitan. Keyboard ho hung jao va, rhythm hung jao ding nge nge a le chun, ala hin la jouse hi ding pon. La tamjo hi strumming, rhythm hoitah a pe to khom a la ngei tah tah um ahi na. Alhangpi a eiho la deh deh hi. Music instrument thum seh seh a ibol a le. Hiam, a aw hi, a harmony lhing jep lou, mid gin pa toh, low open gin pa, akimix le le, studio left, right a, in koi le. Angainopna hi um cheh kit nalai hi, chu jong na, aw line sei u tevin. Tua hi deh deh a hiche, rhythm hi hoitah, gel khom masat pen ngai hi. Rhythm hoitah strumming them lou chu, band a music hoilai lai an to ma jong le, avatna um tete hin, i kam a seidoh nom lou vang a chu, alhinna vat tete, na khat vin na ngai u te. Ka intro ka bou kan tum de tai, chord ka man dan, akinga dan na. Lungkhamna le buina ho. Intro, a chord ho hi tua C a um in, aban le na, F chord. Ban le C na. Aban G chord. Achaina C bal a chule C. Hiche hi bar khat sunga C sus 4, C4, C4 la jao na. One, two, three a khu. C jao ve ta. Hiche a ngon in khat vin hin tum nge a. Hiche va hi, C sus 4 hi one, two and three and four and one. C sus 4 ti le C chord hi do mi so. Do mi so, chu chu C trichord in het u hin, solfa zero so in het su, okay, diu hin. Do mi so a hi, C sus 4, C4 ti teng le, C4 ti teng le chun, do mi so hilou va mi pa khu fa na koi di. Do fa so, do mi so, do fa so. Na, a note changa sei tho dinga chu C E G, C F G. Na, chi ahi. Lakhat a chong chu, hilanga jong hi, major sunga fa o jao ahi a chu. Hiche C chord hiche sa dingin, second string kisim pa hi, first string toh na mat kop jong le hithei ho. Chi hin ahivanga chu suspended four le high lang ahi a khu. Piam agin hat pa hi hiche bass langa tam jo phat na chu. Fa pa hi langa hi, Agaiya uva angai, ajo jep lou chu, athahat jep lou na. Angainopna ti dam, harmony lhing jep lou. Chu sanga chu hilanga pa hi. Nanop ma le. Na chang thei a. Ani na chu vom ta chu. Chu hi. Hiya chu, hiche lai a kitum teng le, adang ho chu ho pon, intro bar khat hung kinga ve ta. Tekahna banga chu achaina second, last bar la C to C sus 4 chu hin pe leng. One, two and three and four and one, two, three, four ti chu na. Amnan chu lut dan chu na. Hita chu hung che pai. Interlude alutna ding kikon, verse khat to chorus khat kikah a khu, G to, G dominant 7, G7 na. Chi hung ja u ahi na chi. G7 chu hesoh a keu ahin. G chord chu chi na tum ding. G7 chu, chi mi ko pa hi. I khut chal pa hi. Number 1, first string, first fret na. Kimang be. Na. Abang teng le, chorus alut ding kona hi. Verse a kona chorus alutna hi na ngaina chun. Ipi um am tile. Chung van in noma ti ding kona khu. C bar ni um ahin, first bar C chord ahin, last chord pa khu C dominant 7, C7 na. Ajo a sei pa chu, do, fa, so, ati ahi. Do, mi, so, a kona chu fa pa hi, ipi hung tam tile C7 hi, hiche kamecha i ha hi, string number ijat na kasip dem tile, number thum pa khu kasip ding ta chu anoiya. A fret jong hi one, two, three. Anoi chan ahi na. Chi sim na chun. Chi C7. C dominant 7 kiti ahin, achomkim ta C7 kiti ahi na. Hiche teng le, do, mi, so, do, do, mi, so, ta, ta o. Hiche ta o pa hi na. C, E, G, B flat. B flat. Hiche pa hi chu, ahivanga chu single a note akila a chu. Major sunga chu, B flat. Na, a o ta, note, solfa note pa chu. Na o a, na ta ahin, B flat. Hiche B flat o pa hi, ja o hi. C, E, G, B flat. Ana ngai le chun na. Si ta hi ta hung che be ta. A che ding dan chu. Chung van in nom. Ti ha na. Seven chord hi hoiya man ding. Amat na ding mu na hin. Tulai kon ha kha din. Seven chord atum hin tin. Ala to kitoh lou be be. Ahilou be be jong aum jin. Hia chu seven chord hi hoilai hi dam ta kalbi khat. Do ti ta la, a o pa la o theory a sei, chord theory a sei dinga chu la to fa hung lut ding kona seven ho hi kalbi kisempi e. Aban a, a o hung hat doh na ding, aban kalbi, aban a pa, amat to thei na dinga khu na. Hichu seven chord la, hiche a kiman dan chu kaga sei thu ahin. Hiche a rhythm hi athupi pen a, key dang um pon. La E minor jong aja ve. Chule solo a khu A minor jong aja ve na. Hichu ahin, tuhin, ipi le solo hi khatvei kan sei nom in hoilai tam. Kipah le thanom in i lenkhom ta ding. C7. F chord. C chord. G chord. C7 chord. C7 chord. F chord. C chord. A minor chord. C. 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 C sus 4. Het thei diu ka tahsan in adang chu chord ho kibang bang ahi in na. Hia chu chila hi, ka sei banga rhythm strumming tua hi hoitah in kisuhchatna tumdoh u tei tei u te ven na. Mo tum tum lou di. Guitar ka tum nai ta mo tum tum lou di na. Hia chu rhythm deh deh hi ngainom na ta tum ngai in tha ha sen a sen lou ding. I khut lai a guitar pla tham kichoi hi nem deh deh a choi ding. Na, lhai deh deh a khut tha ha sen lou ding. Hiche hi i khut pah mu ho ahi phatah a sip na ding. Chule na kisei jing banga phaten gel u te vin. Tua hi, ka sei banga chu C ahi in, pan le F chord hung hi in, na kiha man, na hilou va le. Am dan chu C chord, C chord, hi na. Ajao sese na. C sus4. Na C dominant C7 chord. Nam dan chu E minor. Ban le A minor chord. Am dan chu ahin. Adang ima um behseh lou, a chord kimang ho chu tam lou ahi na. Tu hin a lead. A lead hi ipi ti kitum ham ti pa toh themkhat hin bol kit e, solo pa khu na. Guitar solo hile country solo lam ahung hitan. Chu jong chu rhythm ibol u toh kilhon a. Hiche jong hi kan bol tha pai pai ding hin tin khat vei na ngai kit u te. Oh. Solo kah hi kan tum ding ahin. Solo kah hi achang hiche chord iti ka la a iti ka man ham ti pa toh hin na. Alunglutna thanom ho jousen, thanom tah in lunglut tah in ana ngai jom u te ve. One, two, three. One, two, and a khu lut pai tina hi a. Hiche lai hi ipi ham tile, number third string, number thum pa fret 9 toh. Hiche fret 9 hi, hiche hi do chu hi teng le, hiche do, re, mi, la hi. Number, akhao jang thumna pa fret 5 na hile, do, re, mi, fa, mi, re, do, lai tile. Number 4 string a hui teng le, langa hi kit na. Do, re, mi, fa, mi, re, do. Do, re, mi, fa, mi. Mi, fa, mi, re, do, so, la. Na, ta, ra, re, re, ta. Chu na chu. Hap pen ahi ong chong hi. Mi toh fa toh. Che pa hi na. Mi, fa, mi, re, do. Che pa hi. Gang chala la di. Na sot ba le. He chu ba le di kit lou de na. Mi toh fa pa hi fa mi a na sot hi fret 9 a ka sot khu 10 chan gei bou na. Slide na. China, china. Mi, fa, mi, re, do. Re toh do pa hi slide di o. Khao string hi tol di o. Na. Chuna. Re, do, so, la. So a kon a so pa hi string number 4 ahin, fret 5 ahin, chule la pa hi teng le 7 na, fret 7 hi kit o. String number 5 na. Chule, chu hammer na. Che pa fa, la, ti, do, re, mi, fa, la, fa. F chord tina hi o lang khat na chu. Ahile, hiche la pa na fa pa hi, so toh la pa hi hammer ka chesa hi na ngai leu chu. Ka sep dan ding ahi bang a la khu fa ging di chong chu khu. A khu tia le, che pa hi. A khu tia le che hi. A la ging kop di tina chu. Hiche ka pe bang a la nga pa ging nung hi ging dam na lai di tina chu. A beat hi ijat chan gei ham ti chu. A music note na toh ngai tha di ta chu che a track nga toh khun. Tia na. Fa, fa, la, fa, fa, so, fa, na. Fa, la, fa, so, fa. Kichai ta ban le. Chu do, re, re, ma, re, ma pa hi hap bou, bend kit di. Na bend toh kai lha pai di chu. Na kon a pan kit u tin. La, so, mi pa hi slide kit o. Kha be bol kit ta kit u te. Ban le. A beat khona nga le. Ta, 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 na chu. Ta, je ma le. Ta, ta, ta. A ma khu. Counting kibol one and, and, and. Na one and two and bang in sei jing bang ba chu. Ta, ta, ta. Na. Ban le. Chule. C chord hi bou chu. Abai, abai, hi sima simple ahi. Second string to first string fret 8 na pa hi C na. Ti chai phat le. So, just like it. So, mi, so, la, re. So to la pa hal mal kit. Ta pe lou ding. Aban le chulanga hi. Do, do, re, re, mi, so pa khu na. Re, mi, so. Na. Sot dingin suhkai lha dingin. Sorry. Sot dingin suhkai, to sot ding suhkai lha kit ding. So, fret 12 to, fret 15 pa hi second string. Anoi a kama cha hi, anoi langa, 15 mama, ka pe pai di. Chula ka chu bula pa kha bi tha bol u tin. Slide na. Chu phat le hin. Cha. So la, so la do. Sol pha chang cha chu le. So la do. Ya ba gang chula slide kibol phat na chu. Na. So la do re do la so. Re mi so la so mi re. Re mi so la so mi so. Na. So la do re do la so re mi so la so mi so. Mi so la so mi so. So la do re do la do. Ma re do la re re do. Ti na. Na, chu chu kibol le. Ahung che ding ham chu. Chu phat le, ipi hung che ding ham tile. Re, re, do. Cha hung. Chi hammer, string number 1 to 2 hi meh kop dingin, chi hi khat. Hammer ding ahivanga chi khat. Number 1 hi ging dan dan ding, second string pa hi tension gei hammer ding. Oh. Chi kit ding. Na le. Mi re, mi a pat na khu re pa hi. Gang chula slide ding. Oh. Slide kit ding mi chan gei. Phat le. So la do mi so la. Na. Sol pha chang a o pa to time hi hun ngai kop le leu te. Na bam tin le slide to. Ai cha hung che kit ding hi second, sorry, third string. Sina. Re mi do, mi fa re, fa so ti. Na. Aban le hiche pa chu hitia che kop dia. Na peh phat le, ache that lou ding, agin hi um dan dan ding, o che. Hichea kona hi, hiche. Hiche pa hi mi, mi, re, do, re, mi, mi, re, do, re, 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 do, ti, do. Mi, mi, re, do, re, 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 do, ti, do. A solfa che root pa chu na ahivanga, major third, major, mi pa, do, ti, la, so, fa, mi. Ale, mi ati a le so, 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 fa, mi, fa, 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 mi, re, mi. Ati na. So, so, fa, mi, fa, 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 mi, re, mi. Ati chu, chu la hi. Ban le. Hiche um jing ahi bou ve a. Hiche lai la chu katum dan hi. Hiche first string mi toh third string so pa hi. Hita. Hita hung bol thei hi vang a ken hiche platform hi. Chulai a katoh a hiche pa hi kala hita hi ong ta hi. Number thum toh number khat. Na che a. Phat le. Che chu hi na. Tun khat ve tha bol u tin. Che an ding chu. Ang za to. Kipah le thanom in i len khom ta ding. Chung van in nom a la hi, i tumdoh thei diuvin tahsan um tan. Angaito hang e ngai leu chun, akikah a feel ho vang kahin bol tapon. Chu chu nangman hiche lai kahin het uva le, asao jo nahet uva le, adang khu nangaidoh uva na tumdoh thei u ngai tai. Hiche chu hin tin, chung van in nom a hi hoitah in ana kijil soh kei u teuvin, live a jong band a isah le anom anom ahi ama chu thet thet ahin na. Hiche country rock, country music, country solo langa jao ahin. Hiche a chu ipi pi jong le, koi tabang ana ve, ana ngai ho jouse, akijil ho jouse, Pathen in phattheina boh uvin tin, hethei uvin lang, houbung sung, insung, kho le veng sunga, society a Pathen vahchoina lama music tum them tahtah, akineppi um tahtah nahung hidoh diu hi kataona hi jing e. Hintin, ipi jong le, ei jong mihem akihi in, igel a chu, ipi ham, ihil ho hi, isei ho, isei vanga kicheh lou jong um, chule isei masa, isei nukha dia bang le kichop den ji ahi, kihethem u teuvin. Hiche hi ana ngai u teuvin, lunglut tah le thanom tah in, ana kijil jom kit u hite ti chu kahin seinom ahin, kipa ume, aban aban na ngah jing u teuvin. Share in ha bolpeh uvin lang, tho thei thei a, kitho khom u teuvin hiu te. Hiche hi, tunia dinga hichan ginchai u teuvin, kakipah e, abonchan damsel uvin lang, aban le kimuto kit tau te le.